Horas sama Melita. Horas. Kita kan mau adakan pesta Gotilon. Nah, saya sebagai perwakilan dari panitia pesta Gotilon mau menanyakan pesta Gotilon itu apa sih, Om? Oh ya, terima kasih. Pesta Gotilon adalah istilah bahasa Batak yang artinya musim menuai atau musim panen. Dan ini merupakan tradisi gereja termasuk HKBP yang diadopsi dari tradisi Yahudi, di mana mereka diminta untuk melaksanakan pesta Hari Raya Pondok Daun untuk selalu mengingatkan mereka akan tindakan Tuhan yang membebaskan mereka dari perbudakan Mesir yang dirayakan pada saat pengumpulan hasil panen. Ini dapat kita baca dalam Keluaran 23, Imamat 23, Ulangan 16. Lalu makna pesta Gotilon itu apa? Secara umum ada dua pemahaman pesta Gotilon. Yang pertama, pesta Gotilon merupakan ungkapan syukur kepada Tuhan atas panen yang dapat berhasil. Artinya atas berkat Tuhan apa yang dikerjakan dapat menghasilkan buah dan itu harus disyukuri. Dan sebenarnya ini adalah ajakan bagi setiap orang untuk melihat dan mengenal berkat Tuhan. Yang kedua, pesta Gotilon merupakan ucapan syukur kepada Tuhan atas pertolongannya. Mengingat penderitaan umatnya di Mesir, mereka ditindas, dijajah, kelaparan, namun Tuhan membebaskan mereka dari pembuangan bukan karena kuat mereka, tetapi hanya karena kuat kuasa Tuhan. Dan inilah yang dirayakan pada pesta Hari Raya Pondok Daun. Lalu apa saja yang harus kita lakukan dalam pesta Gotilon? Ya, setiap orang harus mempersembahkan buah sulung dari hasil panen mereka dan diletakkan di bait Allah atau di gereja sebagai persembahan, dan itu artinya bahwa setiap buah sulung dari apa yang diperoleh harus menjadi persembahan bagi Tuhan. Sekarang kan kita tinggal di perkotaan alam yang tidak ada musim menuai atau musim panen. Bagaimana implikasi pesta Gotilon bagi jemaat di daerah perkotaan? Ya, sebenarnya kita harus akui bahwa Tuhan memberi kepada setiap orang pekerjaan sesuai dengan kemampuannya, dan itulah ladangnya. Dan setiap pekerjaan tentu menghasilkan buah, dan buah dari pekerjaan itulah yang diberikan kepada Tuhan sebagai persembahan sebagaimana hasil panen atau ladang. Bagaimana pada zaman sekarang di masa pandemi? Apakah yang harus kita lakukan untuk kita berikan kepada gereja dalam masa pandemi sekarang ini? Yang pertama, di tengah badai pandemi COVID-19 ini banyak di antara kita yang sudah terpapar. Tetapi atas berkat Tuhan kita bersyukur kita bisa melewatinya dan sudah sembuh. Yang kedua, kita harus bersyukur kepada Tuhan atas perjalanan kehidupan kita dan gereja di mana pandemi ini memaksa kita harus membatasi seluruh kegiatan dan ibadah. Namun puji Tuhan, kasih-Nya tidak pernah berkesudahan. Karena itu pesta Gotilon ini kita harus jadikan menjadi saat yang indah untuk mengucap puji syukur kepada Tuhan dengan mempersembahkan apa yang terbaik bagi Tuhan dan gereja kita. Dan bawalah persembahanmu untuk kemuliaan Tuhan. Horas, Tuhan memberkati kita.
Huriani tuhata adorak sota puka pertanyaan diganu bagas tabi doh nadi bagas gari jaun jolo martangyang mahita di inganat tabi martangyang mahita. Amin. Marede hita buku ede nomor 520 sada ayat sada dot ayat 2 ayat 12 jongjong ahitan no. Marhite-hite gorni debata ama, doh gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh gorni tod di parbadia na tumapalangi do tanoon. Amin. Di rohron hapur sukon nami nasatokin, jalanan yang ido hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na sa liling-liling na Tuhami. Hami akan na tumalihon akan na tarida. Akan na tumalion akan na sutarida ay namartiki do anggo akan na tarida alay na seliling-liling na do aka na sutarida. Haleluya martangyang mahita ali Tuhan debata asima roham di hami ay dagtarbahin hami mabahin manangaha molosohodongan nami di baini seleho madihami roha benua gijang asa tahu hami manibangi doh mangulahon lomo ni roham. Saya dongani mahami asamian hami di bagasan ho doh di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistol trupuk dihita bornginon imana tersurat di Heber bidu 2. Mamuka sian ayat sada satu ayat saplopat laos marsori-sori mahita majahasa di bawah ini naing mamuba gomosta maniop hata nokta begi unang tung di bawah hita ay gari hatanan tahun yaka sursuruani gari hotdo jalan asa pangalausion dohot pratoison mangalap pamaloson nahobar.
Taga madong dapat hapurusata molo tatoison haluaon nasay gudangi. Pola do Tuhani makata hossa dimulanai jala momos di pasahat akan nabigi satu hita. Ai dohot do debata mapatindakon ngamite-ngite akatan dan dohot halongan. Dohot agam pambahenan hagogon. Nang marite tundi terdian nasinagihon na guru lomo ni rohana. Ai dada tuaka suru-suruani di pagonggomibana hasiangan osugut. Na taha taonon. Alaya dongdo nama katindakon disurati, aha do jolmai, umbahen na diingotho ibana, manang anak ni jolmai, umbahen na ditatapho ibana. Oti di bawah ho ibana tutoro niaka suru-suruan. Pasang apon don hamuliau ditupalon ho tu ibana. Saluhutna do dipatunduk ho tutoro nipatna, ai dina pinatunduk nai, saluhut nai tu ibana, dangadong tading, naso uduk ibana alay anggon waeng dang tai dadope nang tunduk tu ibana saluhut nai Alay na pinarunay otik tutoru niaka suru-suruani ima Yesus taida namartupalhon hasangapon dohot hamuliaon ala nunga ditauton hamateani asa siani asini rohani debata ibana makakap hamateani humokop saluhut. Aibana pagkatran jala permulaan minasalahan dunjolo ditogihon ibana torok tu anak kuasang permulaan ni harun sidai dipajongjong sembahana ite setawanon Ay marharoan siyan nasada do saluhutna napabadiaon dohotna pinabadianai alani dang dihailaon ibana margorna sida akka anggina. Ainina do beritahono kudo goreng tuaka anggiku di tonga-tonga ni uriai do endeono kuho. Dungi muse ibana do bahnoku haposaku jala muse disoddo au do danaki akan anelehoni debata tuahu. Asa somandak danak pak tohak dimuda dohot disibuk gabe suman doho bana pak tohak disi. Asa marite-hite hamateani dipasoh tibana si polisi nomor 2 so mambahen mate. Ima sahatna martua do halak na tumangehon hatan ni debata jala na peoksa. Amin. Marede hita nomor 250 ayat sada dohot ayat 2. Asini roha madihamu dohok dame nasian Tuhan debata dohok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas madihita damang dainang hita napungu di bagas joroon nang nama dohoti
Pertangyanganon melalui live streaming. Tajalo mahatani debata, dagabe jamita di pertangyangata bornginon, imana tersurat di Ester bidusia, bamukasian ayat 15, rodi ayat 10 sia, songono madidok disi. Nang di hari 14 bulan Adar, marpungu-pungu do halak Yahudi, akan di Susan. Jala dibunuhi di Susan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida, anggo tu ugasan nasidei. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi, akan niluat ni rajai marpungu-pungu do, panguluhon hosa nasidei. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidei. Jala dibunuhi halak namak kagigihon nasida, 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida, anggo tu ugasan nasidei. Imana masa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 10 opat bulani. Gabe dibain nasida ma ari panggalangan dohot ari lasni roha. Alai anggo halak Yahudi akan disusan marpungu do di hari 10 tolu dohot 10 opat. Jala marhasonangan di hari 15 bulani. Jala dibahem mai ari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan maringan di akahuta pagaran hari 10 opat bulan Adar. Dibahen nasida ari lasni roha panggalangan dohot ari raya. Laos marsa piringan nasida disi ganup tuale alena. Ido yang go sahana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, peristiwa na sangat menginspirasi do, molo tajaha taringo tungolu ni halak Yahudi, manang bangso Israel, songoni pardalanan ni ngulu ni Ester, dohot si Mordekai. Yan sa sitong na molo tajaha Bibil tay saluhu na pasti sangat menginspirasi, ya, membuka cakrawala berpikir, membuat semangat hidup, dohot menjadikan umatnya semua orang percaya semakin berpengharapan dan juga semakin semangat untuk menjalani kehidupan ini. Halanido ikut taharing kasodo. Ikol lem taharing kasodo laho mangguruhon manang-manangihon hatani debata. Tarlumubi ma di masa pandemi dope sa sitong na nungalam gumudang dope partikyata laho rap martangiang sa keluarga rap dohot natoras do akaya nakona rap mangguruhon hatani debata. Amanginang turupuk jamita di bornginon di pabotohod do tuhita dung tajaha di ganup tahun ima di hari 10 opat bulan Adar didok di patupa hom Yahudi do sada pesta nabalga manang songon pesta akbar mei di guari mei molo di bahasa Indonesia pesta perayaan manang hari raya Purim ima lasni roha. Jadi marlas ni roha halak Yahudi jala dipatu pamadisi panggalangan. Dungi dipatu pa panggalangan juppa mamuse disi marsi piringan. Ganup tuaka ali-alena. Ya barangkali mulai dok marsi piringan saling memberi makanan, saling bertukar makanan. Alanya ala las rohana sida. Alam memang parningotan do di nasida, parningotan namacay balga. Perayaan yang begitu luar biasa. Alam malua nasida sian hagugutan. Majalo haluaon na bolon nasida sian debata. Marhite perjuangan ni si Ester dohot Mordekai di tonga-tonga ni bangsoi. Malua nasida siap panggosa-gosa nang dinalaho dibunuh nasida. Hatiha pemerintahan Raja Ahasiweros.
Jadi di TKI panglima tertinggi ima si Haman, molo tapai ihu cerita di buku Esteron, panglima tertinggi ima si Haman. Jadi hobardo tu ketetapan di raja, nasa nakarejo di istanai, sude aka bawahanna sadok holan jongjong sina amat desi iko marsobado tu ibana. Berlutut dan menghormati marsobama tu si Haman. Alai sada sian nasida dangolo mangulahoni ima si Mordekai. Dangolo ibana tuduk jala marsoba tu si Haman. Songon sudi akadongan ne. Alani gabe sada perbincangan manang sada perhatian khusus don. Jala dipicang akadongan nama ibana. Ala sangat membahayakan. Amaralo tu ketetapan ni raja manang songon iduk ni suruhan ni raja imasi haamani. Alai nang pesongoni ngapiga-piga hari rupani sai ditegor dongan na ibana, dia tetap dalam pendiriannya. Dia tidak mau menyembah atau sujud kepada Haman. Alani dipabotohom may tu si Haman dohot tu raja. Adong sahalak manang naso olo marsoba hobar tu pareta ni si Haman manang Raja Ahasweros. Jadi diparrohaw si Haman mah. Iparrohaw matutu ternyata benar bahwa Mordekai itu tidak mau menyembah sujud kepada Haman. Alani gabe moho mati Athena, ya. Sogoro hana. Be mangalo nang gotakku do mangalo nenna. Ji moho ni hati Athena nang ibunuh ma si Mordekai. Alelau matu pikiran na, ba me nayaw molo-holo sahala niyok kubunuh ina. Jungna lau matu rohana iko sudi haum Yahudi iko bunuhku ina. Iko siaponokku maibana. Lau baibana tu Raja Ahasweros. Dipabotohom matu Raja Ahasweros. Adong do sadahom namangalo tu pareta ni raja. Naso olo tuduk tu rajai. Alani aha masih patu paut tu nasida. Dang denggabe pangalahanyo nunga maralo. Tulomo ni rohani rajain. Menghadapi bana tu Raja Ahasweros. Alani songon sahalak kepercayaan si Haman itangi hor Raja Ahasweros do. Dido ibana ma tu si Haman paboa sude keputusan ni si Haman. Raja setuju. Songot tadda persetujuan ni raja. Songon hasomalan hati hai dibuka ma cicina. Dilehom ma tu si Haman. Alaido songot tadda materai. Hola dilehon titini pitor hatok ma dikarejui si Haman. Iba-ibana masurat pareta bahwa semua orang Yahudi, baik orang muda sampai yang tua-tua harus dimusnahkan. Imai si suraton ibai tanda cap cincin raja sebagai tanda materai. Alani saha do berita itu si Mordekai. Ibege nama naikon siap ponon nama hom Yahudi sabang sona. Ahama responna ketika dia mendengar itu gabe madetu mapakilalanna. Dia sangat bersedih. Dia sangat berkabung sehingga dia menanggalkan jubahna tumatangis ma ibana saha tu tonga-tongani kewotabakan di hadapan istana raja. Tumatangis ma ibana dungi adong mapabotohon berita itu si Esther bahwa Mordekai itu menanggalkan jubahnya berkabung tumatangis ibana hinorhon ni pangalahon ni si Haman maradopon bangsoi. Amanginang
tinggil do si Esther tumangiho baritai. Jala sasitong na marhite suruan na disuruh do dilehod do juba si pahyon na muse, tetapi Mordekai tidak mau. Sehingga akhirnya Esther menjumpai Mordekai. Jadi ahado nama asa ahado na pinangidomin na. Ipabotohon iba nama pangalahon ni si Hamani. Nalao masyapon mangagohon home Yahudi. Alani singkat cerita di komunikasi nasida. Sa sitong na Macay Maoldo. Laho menanggapi songon ratu ibana itonga-tonga ni harajao ni. Alai dibuat si Esther maka kesimpulan bahwa dia harus menghadap Raja Ahasiweros. Dia harus memberanikan diri. Nang perupani hobartu aturan perundang-undangan dang boy nang peratu ibana dang boy asal pajupang dohok raja. Adong do aturan. Adigan pajupang dohok raja manang ahasi haton nasi pasaton nasa sitong na ikut di pabotoho do. Alai karakter yang sangat luar biasa. Nang perupani ancaman manang taruhan nyawa. Olo do ibana mangulahoni. Dido ibana matu si Mordekai. Dohok sude bangso Yahudi martangi yang mahamu. Berpuasalah. Berdoalah. Lau peau mengadup raja. Hupaboto hope pangalaho nasitong napinatu pani si Hamanin. Alani alan dohonom ma alani huaso ni tangi yang ni si Mordekai nang home Yahudi di nang mangangguk nasida tuadopan ni debata. Hasilnya apa? Ketika Esther menghadap Raja Ahasiweros dilehod debatado rohana labok, dilehod debatado rohana ukap tu Raja Ahasiweros tu si Esther lahu manangihon aka alu-alu nang sahat tu si Esther nalau siap pononna home Yahudi. Dan ternyata balik sama na terjadi siar rencana ni si Haman yang pada awalnya dia akan memusnahkan kaum Yahudi, naing digosa-gosa naing siap pononna bangsa Yahudi. Ternyata berbanding terbalik yang terjadi. Ala niyaha ala debatado na mga lehon haluaw tunasida. Dadagabe bangsa Yahudi nagabe musnah manang disiapon. Tetapi Allah menyelamatkan mereka dari musuh. Orang-orang yang membenci orang Yahudi, ternyata mereka yang mendapat hukuman dari Tuhan. Itangi hode batado angguk nasidei. Dada alani hagogoon nasida. Dada alani hamalona. Alai ala asido rohani debata. Mida naniasianna. Odo na di rayahon nasida di pesta hari raya Purim. Ido na di rayahon manang di pestahon nasida marolopolop nasida majalo haluhaon na pinasahat ni debata marhite perjuangan ni si Esther nang si Mordekai. Ima na terjadi manang songol latar belakang di turpu tahun. Marlas ni rohan nasida alamaluas yan hagugutan. Jala masa madidok di sinaking panggalangan, masa madisi marsi piringan. Bahkan sa sitong nadakola ni molota lanjuton lahu majaha di ayat 21 saat ayat 22 didok songonon. Upatikod di nasida ikon marari raya nasida di hari 10 opat dohot 15 bulan adar ganup tahun. Bain ari parningotan di hasonangan di halak Yahudi maradopon musuh nasidai. Ai di bulan itu martukar godok ni rohana sida gabelas ni rohana. Jala arsak ni rohana sida gabe hari raya. Ikon bahenon nasida do aka ari gabe ari panggalangan dohok las ni roha. Jala masih piringan ganup do ale-alena
huhut masih lehon-lehon tu halak na pogos. Ino na terjadi di hari raya. Marlas ni roha situ tu na sida. Hinorhon ni pabahenan ni debata. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dia ipola na macay arga. Marhiti turpo jami taon. Na parjolo taida karakter Mordekai mengingatkan kita hola debatado si sobaun. Jala tukdo debata lau paluahon bangsoi nang hita saluhutna. Tukdo debata lau paluaho kita molotadok jupang hagogotan di bagasan guluta. Manang songod dia pe balgani hagogotani. Manang songod dia pe ancaman na masa di bagasan guluta. Kedohonot tado melalui peristiwa ini kita diingatkan. Tukdo debata lau paluaho kita sian ragam hagogotani. Jala taida mamusai karakter Mordekai. Dia peduli dengan keselamatan orang lain. Dakola nibana dipikirhon, tetapi dia mau berjuang untuk orang lain. Asa maluan yan homi adong do perjuangan asa dapotan haluaon hom Yahudi. Dungi muse taida ragam do cara dipatupa di bata lau paluaho bangsona. Olo si pata di bagasan perngoluat tataetong manang tadopi seolah-olah tidak ada lagi jalan keluar. Olo si pata di bagasan ngolut tahun nga jalan buntu be. Tay masongoni mane nga turupuk tabe. Olo si pata ro aka alu songoni di bagasan ngolut ta. Ternyata dengan peristiwa ini kita juga diingatkan ragam do cara ni debata lau paluahon nani asian nasian aka hagag badan. Melodung do sakap ni debata dang adong da boy lau mangabati paluahon aka nama kaporsiai ibana. Dungi mese marsiajar hita sian si Esther. Karakter Esther dari kitab Esther manang sian latar belakang ni turupukon. Sangat perempuan yang sangat luar biasa. Di hagogoton nei. Dohonom masih pak herana tahu tado ibana. Disima ibana mangido tangiang. Atau marpuasa mahamu. Martangiang mahamu. Lau piau mengadup Raja Ahasiweros inna. Jadi ikoningotot tado. Ganup partikian di ngulik tahun. Memang tangiang do gugutta. Doa adalah kekuatan terbesar yang dimiliki oleh orang percaya. Kon gabisi partangiang do hita lapatanna asa unang gogona pikiranna hamaloonna nang suluya akan adong dibana di pangasahon. Ya. Mungkin saja songon ratu ibana boy akatrik-trik na asing boy do pakyonna. Alay yang diulahun ibane tangi aku kamu mawin. Kekuatan doa ternyata dia imani, dia pakai. Alani sian peristiwa ipe dohonom mamuse dang boy HP murah-murah medele molo adong akahagugutan akatantangan hamaulon namangsa di bagasan guluton. Dang boy HP pitor menyerah, dang boy HP pitor putus asa. Molo dang diulah hodope. Kon tetap semangat marpakirimon ikut tetap do berjuang ya. Esther juga adalah perempuan yang memperjuangkan kebenaran, memperjuangkan keadilan. Dang gabe dang peduli ibana. Di ida ibana adong nasositong, di ida ibana ada ketidakadilan, maka dia berangkat berjuang untuk menyatakan kebenaran dan keadilan. Na mangihuk muse jupang las niroha di tonga-tonga ni bangsoi. Nang songoni si Esther dohot si Mordekai. Dung jupang las niroha
Dung di palua de batana sida marhite na mangukap roha Raja Ahasiweros jala gabe talu masude musuna side di siap pemaka musune. Boy na sida marhamonangan. Respon mereka apa? Ima pesta na bulgon. Setiap tahun mereka merayakannya. Molodung jupang las ni roha. Molodung jupang aka alus ni tangiang. Moloding gado pardalanan ni nguluta. Ikon ingotot tama madok moliate tu debata. Ikon pasatot tama. Puji-pujian tu debata. Ikon lam denggama lam sumurung mahita. Marsoba mangasahon debata di bagasan nguluton. Jala disima partikian na didok naking. Disima partikian na marsipiringat tu ale-ale nang tuhalak na pogos. Jadi ternyata pesta yang mereka lakukan bukan pesta hura-hura. Ala jupang lasniroha, ala jupang haluaon, dada gabe pesta hura-hura manang nagabe mabuk-mabukan nasida. Ya si pata di ngulusi ganu pari pe lulus ngone. Ya barangkali ada lulus anakna, oh lasniroha ku na yudangi ma ale gabe mabuk manasida. Ya. Ala ni lasniroha ku ucapan syukurin na ipatu pa may jawuna. Ale gabe ujung-ujung na perjuzian madesi. Jupang lasniroha ahamadiulahon dingok nasida do ganup taon lau mangulahoni marsipiringat tu ale-alena dungi didok manarihon halak na pogos do nasida ganup jupang partikiani las disima nasida madok moliate tu debata amanginang hitape kebetulan tu minggu naro hitape marpesta gotilon ya. Apala piga-piga arinai mana patupota pesta gotilon dinamarningot tita panarihonon ni debata dinamarningot tita natotong do didongani debata hita dinamarningot tita natotong do dilehot debata hahipason haluaon hagogoon di hita lau mangadopi pandemi COVID-19 non. Alani marguru tu panupahion ni debata komarlas ni roha do hita jupang lau momongoti pesta gotilonon ya dau maparungu-unguton ikomarsada ni roha hita pasahaton hamolateon ni rohata mamuji debata lau patupahon pestai tadda memang sitong do tarajumi padonganion ni debata hagogoon nasiat debata do ubahin bolas sita ya kurang lebih 2 tahun di masa pandemi COVID sa pulisyon alai laos disima muse dalata laho martangiang disima muse dalata laho martangiang tu debata mangido asa dilehot debata habisuhon tu ganup aka panggonggomi di Portibion tarlumowi di bangsa dohok negara ton asa jupang aka kebijakan-kebijakan na boy palua kita ditiki na jepekon sian pandemi asirohani debata ikot totong do dajugulhon lau mangido martangiang tu ibana asa salpunian ado ngaka solusi-solusi na denggan dina mangadopi pandemion hita atau ngamanginang saulak naing karakter Mordekai, karakter Esther ikut tahanguluhon di bagasan nguluta marpanarihonon marhaporseaon natotong adong perjuangan lau patupahon aka ulaon dadenggan di tonga-tonga ni nguluta asa di bagasan lasni roha di bagasan haporseaon manomu-nomu pesta gotilon tapasahat aka peliata tadda hamulatot tatu debata amin martangiak kita. Pinuji mahuale Tuhan na say totong manarihon ngulo nami marguguhok kami mangudihok kami ubahin boy hami marhagogoon sa hatu partiken waing mangadupi masa pandemion nung ahujalo hami hatam na badiyay sa hapon may dibagasan roha ng pikiran nami
lau patuguhon ha porsiyon nami maka porsyaho. Asaho totong hu pangasaho kami. Disude gulmit ni parnguluan nami. Jalasay lomo ni roham mahu patujulo hami. Atau ngale Tuhan pasu-pasu mo masuderuas ni huriam. Daung madoho ti partangyanganon. Di bagas jor onang, di bagas nasida ganuk marsada-sada. Say leho makaalus ni tangyang nasida. Asa semarlas ni roha nasida. Di ganuk partikian nang marhugugon nasida. Melujuk pangakahagogoton masa siadopan nasida. Saya jumulo maurasi hamisan nasado sado pangalasyon nami. Asa taluk pami haboran ni pasu-pasum. Mga sahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matangyang namion. Amen. Marede mahita. Tapasada marohata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami namarhabangsa di bonua gijang. Puji-pujian dohot hamulateo dope hupasat rohanami tuho. Disiala asi dohot holong ni roham dihami. Dilion hodope dihami Tuhan hahi pason. Dilion hodope dihami Tuhan napas kehidupan saat tu detikon. Ale debata Jehovah nahu puji hami. Marhite-hite Yesus Kristus si palua hami. Di bornginon, di patupah huriam hakabe beci jantung do. Pertangyangan wik sisa hali saminggu. Imana setiap hari Kamis secara live streaming. Tuhan, kuhaporsei hami do di tengah-tengah nami do. Jalamia donang ho di tonga-tonga ni akka bagas ni ruas ni huriami. Sian wik sada sahat wik 22 doho parserahan. Jalapos rohanami rap doho di tonga-tonga nami. Moleate maali Tuhan. Nunga saor hatami. Jala nunga sahat ede pamujion nami tua dopamu. Ale Tuhan, rodo hami tujulom, sian uduk ni rohanami. Asa urasi hami sian hadosaon nami. Pangalahon nami namaralo tulomo ni roham.
nasi patah hami mabain hacik ni rohani dongan nami tarlumobi mangalau sipatikmi. Ale Tuhan, sesa dosa nami, asaboi rohami jala tarjaloho tangiang pangodion nami. Banon nami maruas ni huriam, sian namet sahat tu nama godang. Asa toktong ramoti hami saluhukna, asa ruas na setia hami, mangulahon hatam na badiai. Nang ruas ni huriam namar sahid, naop name di rumah sakit, nang di bagas nabe na sedang pemulihan. Homa Tuhan na pamalupon, pasu-pasu tangan ni dokter, dohot perawat, pasu-pasu obat, marhite si panganon, dohot sinumon, saluhut nai, gabe makor homai Tuhan malumon. Tuhan, topek dope amanami, sisau pardame raja gugu na sedang pemulihan, pargugu ya manamion, asa unang sumurup partodiona, pos dorohanami, napamalumomu amanamion, siap parsahitona. Ale amang pardinggan basah, pasaton nami yan akon nami mulai sian SD, satu perguruan tinggi. Nunga mulai adong proses belajar tatap muka. Leho mabisuk, doh habis taran nasyak koi. Boy anak nami mengikuti pelajaran dengan baik dan tetap menjalankan protokol kesehatan. Ya anak ni ruasmu sedang mengalului perkarejuan. Mangido hami Tuhan tujulum. Asa homa Tuhan patuduhon perkarejuan nasida. Alani situasi pandemi sonarion, kudang dona mago perkarejuan. Na di PHK, manang na dirumahkan. Patuduhon ma Tuhan dalam perkarejuan na sesuai khobar tulomo ni roham. Homa Tuhan nama masu-masu pamareta nami, sian na tertinggi sahat tu na terendah. Todim to di porbadia mana toktong mangaramoti, rohado pikiran nasida, jala lehonomu bisuk nasian hoi, asaboi padalat to tugas dohot tanggung jawab. Dohot bagian nakes di daerah, tetap beri hikmat nasihat Tuhan. Laho madalat to tugas pelayanan dalam penanganan COVID-19 sia. Pos dorohanami pargogoyomu presiden memimpin negara namion. Ale Tuhan naksongoni diak kapak kobasion di bagas coromon, ima program ni huria dang boy mardalan alani situasi pandemi COVID-19. Alai pos dorohanami asa homa mapargogoyhon hami ale Tuhan saluhutna ruas ni huriam tarlumobi parhalado dohot amanami inanami padita boy mangulahon adong di bagas coromon asa tong boy hami Tuhan di bagas sadalas ni roha tinalao makobasi huriamot toktong. Tuhan, di hari Minggu naroot tanggal 3 bulan 10 patupaon ni huriam ma pesta gotilon sebagai tanda sukacita, sebagai tanda las ni roha hamulation nami tuho sian udut ni roha nami boy acara gotilon nomor dala denggan lao pasahaton persembahan anang sebagai buah sulung dari hasil panen diletakkan di altar bait sucimu. Siluan nabinuan namion, bae mai baen hasangapon ni kuarmu. Ale Tuhan Jehovah debata amanami. Saha tutangamu ma nangulu nami saluhutna, jalo matangiang pangiduan nami. Nahu pasahat hami holan di bagasan,
Goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Moliate madiho. Amin. Maret de huria hita, sian buku ede nomor 760, huhut papungu pelean. Peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na maulutus, upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asaw parsiyak kami pilihanon, pati bulhon harajon mo ditong-atongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangido mahita di tangiang hato patay. Ali ama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarno. Say Roma harajon mo. Say saut malomon roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pare. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Una kami tugyon tu pangujudan. Palua mahami siyan pangaku. Ayho na puhajon. Do tagugon. Dia sangapon saleleng-leleng. Amin. Asini rohan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani de bata ama, dohot parsoran nito di porbadia ma madongani hamu saluhut na. Amanginang dohot sudir was ni huria sian hami na makubasi pertangyangan di Bornginon pasahat tami ma totong mahita majamoton hai pasota tetap semangat kita ikuti protokol kesehatan horas madihita saluhuna.
Shalom, Horas. Kami dari panitia Pesta Gotilon HKBP Cijantung mengajak seluruh ruas Amang Inang Naposo Bulung bersama-sama merayakan pesta kita, di mana pesta kita akan kita laksanakan pada tanggal 3 Oktober 2021. Pesta ini merupakan program daripada kuliah kita. Di dalam program ini biasanya HKBP itu melaksanakan pesta Gotilon sekali setahun. Tetapi HKBP kita Cijantung khususnya tahun 2020 tidak melaksanakan, baru dilaksanakan sekarang tahun 2021. Oleh karena itu di Hamuna, Amang, Inang, Sude, Naposo Bulung, marilah kita sama-sama sukseskan Pesta Gotilon yang akan kita laksanakan pada tanggal 3 ini. Dan di dalam Pesta Gotilon ini kita merupakan membawa seluruh ucapan syukur kita. Tuhan telah memberikan sama kita sampai saat ini sehat semuanya, dan di dalam kesehatan itu kita juga perlu bersyukur. Dengan syukur kita juga kita akan persembahkan silua, di mana di dalam Pesta Gotilon itu adanya membawa silua sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan. Dihamu amanami inanami, Sude Naposo Bulung, merlas niroha mahita totong, kita diberikan Tuhan kesehatan sampai hari ini, dan apa yang kita ucapan syukur, apa yang kita lasrohakan, kita persembahkanlah kepada Tuhan. Nantinya bahwa hasil daripada silua yang kita bawa di hadapan Tuhan ke gereja kita, kuria kita akan mempergunakan untuk keperluan pengadaan atau pembelian aset. Asetnya nanti kuria kita ini akan dipergunakan dalam rangka pengembangan Gereja HKBP Cijantung untuk masa-masa yang akan datang, supaya gereja kita ini bisa bersukacita, bisa untuk menampung semua yang seluruh ruas daripada HKBP yang ada di wilayah HKBP Cijantung. Oleh karena itu Amang Inang, unang pola songonna marsak kita, marlas miroha mahita totong, memuji Tuhani, tabuan ma songon siluata tutuhani songon lasni rohatta. Jadi songon ima panorangion untuk buah-buah yang kami sampaikan dari panitia. Horas madihita saluhutna, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Horas, shalom.